rau uas Siv Yis Nruj Neeb, peb tus me Siv Yis Nruj Neeb tus cawm seej uas tuaj pab seb uas puas tau peb tawm hauv lub nkuaj no tawm seb peb puas kaj siab xwb lauj. No mas txom nyem lauj kwv tij lauj, lawv muab peb kaw hauv no mas tawm tsis tau kiag li mas txom nyem kawg li lauj. Lawv ib hnub no lawv muab ob pluag peb noj xwb mas noj cov niag mov phem cov niag mov dog dig xwb, noj tsis taus li. Ntshe yuav tau hu mus rau Siv Yis seb Siv Yis puas tuaj pab tau peb xwb lauj kwv tij lauj. Mas nom tswv mas muab peb kaw nruj kawg kiag li lawm, tawm tsis tau li lawm. Xyov yuav ua li cas thiaj li yuav tawm tau. Muaj txom nyem rau lawm, yuav tau hu mus rau Siv Yis kom Siv Yis tuaj pab seb puas tau na. Rau qhov tias nws kom txhob txhawj, nws mam li uas tuaj pab no. Hu mus seb nws puas tuaj pab. Hello, Siv Yis os. Tsam no mas nram nej nyob li cas lawm? Pem peb no mas nom tswv mas muab peb kaw nruj kawg kiag li, tawm tsis tau li lawm lauj. Yog lauj, seb koj yog tus thawj, koj yog tus uas nim no los tuav lub luag hauj lwm no, yuav los ua teb ua chaw ne koj tuaj pab puas tau peb? Tam no nom tswv muab peb kaw no mas txom nyem kawg kiag li no, lawv tej niag mov a has xwb no noj tsis tau li. Txhob ntshai, txhob ntshai, yog tias lawv yuav muab nej ntes muab nej coj mus tua los kuv yeej tsa tau nej sawv tsis ntshai li me tub me nyuam. Tam sim no na, tub npliam lawv twb khiav tas lawm na, koj tseem tias koj yuav tsa, koj mam li tsa. Nws twb tua tas lawm koj tseem tias koj yuav tsa tau. Tam sim no lawv twb khiav tas lawm ces koj tsis hais qhov yuav tsa lawm na, koj kav tsij tuaj pab tsuag tsuag lawm xwb na. Ua lub siab zoo na, muaj dab tsi kuv twb npaj tau khov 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 lawm. Cov ntsej muag qhov tswv lw no sab eb no mus ua vij ua sw muab lawv noj ib tog koj qees lawm, lawv twb daws tsis tau lawm me ntxhais. Tub nej nyob zoo zoo na mog. Seb koj ua tus thawj, koj tuaj pab puas tau peb na? Txom nyem lawm lauj, yog koj yuav pab ces tuaj sai sai tam sim no na. Es tooj npliam khiav lawm puas yog? No ces tooj npliam lawv twb khiav tas los mog. Kuv twb muab lawv ntes tas lawm, neb tsis txhob ntshai, lawv los tsis tau ib zaug li os me ntxhais. Koj hais tias lawv puas tau khiav, puas tias lawv khiav tag lawm los mas no, koj tsis hais tias txhob ntshai, koj twb muab lawv ntes tas lawm no. Ces koj vwm ua, kuv xav tias lawv twb khiav lawm tab sis koj tseem ho mus ntes tau lawv thiab no es koj vwm ua. Kuv xav tias koj mus kav tsij mus noj tshuaj kom uas koj kub nyiag hlwb es zoo tus tus tso es koj tuaj wb mam li tham ib no, es thiaj li tsis tham, tham ua kom meej meej thiaj li, lawv twb to taub ces koj.